a peur de vieillir. Je vous évoque, seul en votre chambre, un soir, avec angoisse, interrogeant votre miroir. Vous redressez le buste, vous penchez la tête, et le cristal, docile à vos gestes, répète la blancheur de vos bras, l'éclat noir de vos yeux, votre cou, votre bouche exquise, vos cheveux. Tout est jeune et joli, tout respire la grâce, le mouvement aisé comme une aile qui passe, et léger comme un rythme souple comme lui. Qu'est-ce donc qui vous fait anxieuse aujourd'hui? Vous êtes bien, pourtant, debout devant vous-même. Et le miroir vous dit votre beauté suprême. Une crainte soudaine est venue assaillir votre âme. C'est la peur affreuse de vieillir. L'image du miroir ne vous est plus bien sûre. Et vous cherchez une autre vie qui vous rassure. Mais moi qui connais l'homme et sa brutalité, je sais où vous devez chercher la vérité. La glace complaisante et passive reflète l'image variable que vous avez faite. Elle ne contredit jamais votre plaisir, et mire, plus que vous, votre vivant désir. Et la réalité constante vous échappe, celle que d'une empreinte ineffaçable frappe le temps, l'incorruptible ouvrier de la mort. Pour savoir si vous êtes jeune et belle encore, ce n'est pas au miroir, plus véridique en somme, qu'il faut vous regarder, c'est dans les yeux des hommes. Eux, dont les cœurs de chair vous considéreront, avec leurs appétits brutaux vous jugeront. Et vous n'aurez alors, jeune ou vieille, qu'à lire, dans leurs regards cruels qui dédaignent ou désirent.